Tuni live khat bawl kik ni na, bang bawl ding hiam cih takte zih zane kong gen i lai, media tungah i post mah bangin maw, ZRA te message maw, ZRA te tungah message khat kam tawh khak nuam hangin ah tua vai pen, a ZRA te mahmah hi zong, a supporter te mahmah hi zong na hoihtak na ngai un la zong, hoihtakin ah ngaihsut huai mahmah thu om hi cih tua khat message kikhak nuam hangin ah bang hiam cih leh gen to pah samsam ni, a sawt ding ut kei hangin ah tutung pen Mualkawi kikapna cih thu mu hi hang. Mualkawi kikapna thu ah pen bang om hiam cih leh ZRA te lam pan in ah ka muhna khat ah bang om hiam cih leh Zomi, Joshua Zomi cih maw, Joshua Zomi lianpi cih maw khat hi ngel in ah, Joshua Zomi cih dan khat hi in thei ing ah, a Facebook min pen ong lai at khenna le ama i post khehna panin bang mu hiam cih leh ZRA te i upmawh loh laitak, ngaihsut loh laitak, kigin loh laitakin ah Tonzang CDF Zo Mumung makaihna tawh Mualkawi sakhan pen ong bulu uh hi cih tua mu hi hang. Tua i muhna sungah tu-in ah ZRA te le a supporter te in ah deihtaka ngaihsut nading bang om hiam cih leh hoihtakin zong na ngaihsun lal, ZRA lamte zong a supporter te zong gal sungah om in ah, na galte uh tawh khua khat sunga om hi in ah no, kiging lo, upmawh lo laitak, ngaihsut loh laitakin ong bulu ong sim uh hi cih pen a hi thei thu mah ding hiam cih ngaihsut huai sa ing. Hih pen a hi thei thu hi ngeingei lo hi. Gal sungah om nei man un na galte uh na khiang uah om, om khawm, an a ne khawm lo bek, a giak khawm lo bek nei man un ah galte bang hun ah ong pai ding hiam cih pen, ong sim ding hiam, i galten bang hun ah ong kap ding a hong pai ding hiam cih pen a tawntung a na kigin den ding uh hi. Upmawh loh laitak, ngaihsut loh laitak, kigin loh laitak ong kap hi cih pen na tu zong, nong gen uh zong pen, na gen uh zong pen khial ong sa pah lel ing. Gal sungah om na hih uh leh upmawh loh laitak, kigin loh laitak, ka lamet loh laitak uh cih limlim kam na gen uh a, na khahkhiat uh pen na khelhna lianpi uh hi. Tua mah bang ZRA te ahi zong, a supporter te ahi zong na hoihtak kikum un la, hoihtak kigen un la, galte tawh a lum khawm lo bek, an a ne khawm lo bek a om khawm den na hih man un ah bang hun ahi ten ong kap ding hiam cih pen na kigin den ding uh hi. Kiging lo cih limlim pen gal sungah om khat in ah kiging lo, upmawh lo cih limlim pen i cin lohna le i ngaihsutna a kicin lohna khat in mu ing. Tua mah bangin ah mailam ah hih pen teng khansa pilna na ngah pah nading uh hoih sa ing. Supporter te mahmah zong a sunga om galkap thautawite pen na gen hamtang ding uh hoih sa ing. Kiging den ding, a tawntung kiging ding. Lai Siangtho in ah gutapa bang hun in ong pai ding hiam cih kithei lo hi a cih mah banga no ong kap ding te pen bang hun ong pai ding cih kithei lo ahih man mah bangin no pen kiging den ding, duty zong hoih taka om den ding, nisim a, nisim naisim, sun le zan a hoih tak om ding. Tua na duty nate uh zong a taktaka na khem uh pana nai cikcik a om lo ding, tai khat bangah om dinginah, tai khatna kim bangah hoih taka duty dingin, tua duty ten thu om leh zasak pah ding. Tua leh lawmte kiging man dinginah, van tua tung bang pen na van uh ong laksak pen man ngen leng tawm lo hi maw. Thau lawng, thau sagih bang hinah, motor cycle sagih, motor pi, motor khat, drone thum cih bang pen tua teng man pen tawm vet lo hi. Tua teng man ding pen tawm vet lo hi, na ngah kik duh baih ngei lo ding hi. Tua hi mah bangin duty hoih takin om inah kiging den le tuate tan cih bang ngei lo ding hi. No nginat lo man, no i kiging lo cih limlim pen, upmawh lo cih limlim pen no ginat lohna khat hi. No ginat lohna hanga tua teng a tan na ve ua. Misi le bel gal kikap i ciang a si ding, kikap i ciang a si om mah ding hi. Tua pen ginat lohna kici lo thei lo inah, kamsiatna tawh thautang tawh kituak pen kiom ding hi. Tua pen misi pen kidona kikap i mah bang misi bel a lang a lang le a lang a om ngeina hi ci ni. In ahi zonginah vante ong laksak, ong suhsak cih pen ngaihsun taktak leng pen no bang na lai-atna uah, na genna uah, upmawh lo laitak, kigin lo laitak ong buluh vat uh inah, nai khat le lang, nai nih kim bang kikap in, tua paninah no lel inah na vante uh ong laksak, na lawmte uh nah man ngen leng no bang pen bangmah lai tawm ciang bek hinah na thun, na langte uh nah pen video takah ten inah mipi muh, mi khempeuh muh dia khah zihziah hi. In no i lai-atna bang i sim toh tak ciang nah bang om lai hiam cih leh, nai nih kim kikap khit takteh gal huh ding ong pai inah, gal huh teh ong tun tak uh teh Tonzang te, CDF te pen Nakzang lamah lau in taimang inah kigamdelh hi. Taimang uh hi ci at. Tua pen man ding ken um keng. Man lo ding hi ka cih, i cih ngamna bang om hiam cih leh, amau na sakhan uah bangzah bangtan sawt om. Video mattan khong ten zihziah thei cih pen sawtpi tak om ding hi. Na vante uh laksak ten na leng pen koih zihziah a si nih zong manzai. Na sakhan sung teng uh amau ut tan vei om thei hi cih pen kinak tel lua hi. Tua hi mah banginah no ZRA te pen gal kikap sima zong lel hi den, nungkhin hi den, tai hi den kei. Hih daninah om len cin uh, supporter mipi lamten zong man ngen taktak le ong panpih ding, ong huh ding uh, a tha dah ding hi. No lam paninah gal zo hiang cih pen khatvei mahmah zong kiza ngei khol lo. I zak sunsun khatvei hi tei maw le cih khawng bek hi inah, a tawntunga gal lel inah tai hi den. Tua i cianga no i lam pan ginat lohna tam mahmah hi cih pen kimu hi. Tua mah bangin gal sung om ne mah kiging den ding, khatna kiging den ding. Upmawh loh laitak, kigin loh laitak cihte omsak ngei lo ding. Tua pen na ciapteh mahmah ding nambat khat, nambat khat. Nambat nihna bang om hiam cih leh, kong gen nopina a hoihtak na ngai un. Mi sakhan ah mi tawm khat na om tak uh cianga mi tam khol lo na om uh leh pen van hoih, van ngil, van lian, van manphate pen tua la koih ngei lo ding. Gentehna bang galte hong pai ding, hong kap leh zong i lelh leh zong i van hong la a lak theih ding uh, i puak zawh loh a ngin a lo ci mai ni. I zat luat lohte khong om le bel phamawh khol kei. Tun no a pen tua hi peuhmah lo, kingin loh laitak, upmawh loh laitak na cih mah bang un ah na van hoih teng uh lawmte nong laksak khin lel le ve. Tua pen no i khelhna de cihsa mah bangin nambat khatna pen kiging den ding, bang hun bang hun kiging den ding, duty sun le zan om ding, na duty na hu zong pen na sakhan uh pana, na kem uh pana tai khat bang hi ding ina thu hoih taka kizat ding, hoih taka duty den ding, kiging den ding. Nambat khat. Nambat nihna, sakhan ah mi tawm, gal hong pai leng zo pak lo ding, ahi hangah om loh lah phamawh cih dante le pen na hoih na manphate koih ngei lo ding. Ahi a no zat ding thau le thauite pen om ding, ahi a van manpha, na manpha, drone khawng, mawtaw tam manpi khawng cih khawng koih ngeingei lo ding. A kisap le kiho ding, tua a ngal huh ten ong, tuate ong pua ding hi le. Tua dana ngaihsun ding. No mi 10 khawng, 20 khawng om ina van hoih khawng koih neih ciang ua lawmten ong buluak ziau e. Tua khawng pilvang kul, pilvang taka gamta ding om ding. Nihna maw? Tuate thumna bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a thumna ah Zomi ZRA lamten a taktak media tuhun pen gal hun, gal kikap hun ahi mah bang, gal i neih laitak ahi mah bangin ah thatang tawh sep hun om ding, a vui a tang tawh i kikap hun om ding. Ai tua zomah galzawhna a hoih penpen bang om hiam cih leh media hi. Media tawh deihtak na sep hun hi. Media na hat kei leh nang pen bangzah tan na thuman zongin ah min a mawh a khial koih den ding. Tua pen i theih mahmah ding. ZRA te le ZRA supporter ten tua pen hoihtak kikum un la zong vai khat bang khat on nak le media lawn khipah zihziah den ding. Tua pen lawmte hih man hih khe ding. Tuate lawmte nong hih takte update kik na nei lai ding. Tua da hih sitset kul e. Tun no media la om lo. Tuhun pen galzawhna a lian penpen media hi. I kigengen mah bang media thahat mahmah lencin, media pan na sep na thahat mahmah le na kam gen huh, na thu gen huh, na gamtatna min ong mumu dingin ah hihte pen thuman mai, mihoih mai, i gam le nam a ding, minam a ding, i gam a ding nasem taktak mai hi. Ci min ong mumu ding ei. Tun no media khat la om lo. Thu kician taka gen la om lo. Na citak mahmah vua, na thuman mahmah vua, huai zong na kuaman ong mu lo, kuaman ong theihpih lo ai ciangin no a pen min a khial a hoih lo in mu den lel hi. Tua i mah bangin ah mailamah na kibawl phat ding uh thumna ah media hoih tak om ding, thu khat vai khat om nak le a nai a na lawn kheh ding, koih kheh zihziah ding. Tuate i lawmten ong hih le i lawmten ong bawl kik teh update kik lai ding. Amau zuau genna maw, a man ahi phial zong a man hi, a man lo ahi zong a man lo hi, phisianna hoih tak bawl lai ding. Tua kisam mahmah, ZRA te pen tua na neih mateng huh min ong um ngeingei kenteh. Na kam gen huh, na om dan uh maw. Tun zong man gen leng na kikapna khempeuh uh guallel guallel hi den ahi cianga no pen na guallel man vua, na thuman loh man vua, na cihtak loh man zawk vua, media om ngam lo maw, media gen ngam lo maw, media bawl ngam lo maw, media hoih, media pana thu gen kheh ngam lo maw, media om ngam lo maw, media sem ngam lo maw cih no le no kitel nute. Ahi hangin ah Zomi na hih manin, Zomi ZRA, Zomi galkap hing na cih uh leh thuman tawh ding unla, thuman tawh om unla, media zong hoih takin kician takin nei un. Hih dan niangnuang tawh Zogam bang hun bang hun, cik hun cik hun in ah pallun sak ngei lo ding hiam. Zogam i pal lunsak, Zogam i nopsak, i mipite i lungnopsak, i lungdamsak nop leh hih dan panin kibawlphat hun ta hi. Pianthak hun ta e. Dia i gen khatna, message khatna pen bang om hiam cih leh, bang hun bang hun in ah kiging den ding. Upmawh loh hun cih bang om ngei lo ding. Kiging den ding, kiging ding. Duty hoih tak koih den ding, kiging den ding. Bang hun in i galte hong pai diam kithei lo, kiging den ding. No a lum khawm lo bek, an khawm lo bek na ciang va lawmten thaulanzi ong no sung thu ong sim kat in ah, hihte tulaitak tua dan tua dan hi, va bih pang nin, va kap pang nin cih hun a min ong kap zel ding. Tua pen kiging sa nuam den ding. Khatna. Nihna ah, na sakhan muah mi tawm thanem kisa pianna dinmunte ah van hoih le van tam mante tawh om ngei lo ding. Tua na theih mahmah uh kul. Thu nih ta. Thumna ah bang kigen nuam lai hiam cih leh, thumna dingah media tawh kisai pen deihtak nasep sem ding. Tuhun media hun hi. Galzawhna a lianpi nihna pen media hi. A khatna hi leh a vui a tang tawh i kikapna hi. A nihna media hi. Media nei lopi in ah thuman danin, thuman mahmah hi zongin ah media na neih kei leh na thumanna min ong thei ngei lo ding. Ei thuman hang, Zomite thuman hang, tua dan tua dan. Ba ngen hang kuaman um lo ding. Media tungtawna deihtaka na sem ding. I sih le ong si, i zawh le ong zo, i lelh le ong i lelhna thu hoihtak ngen. Tun no a kiciat mel khat zong om lo, lel hi den, lel hi ziau, tua ciang bek. Media pen hoihtaka sem ding, media tawh na deihtak sem ding a thumna. Tua thum maw? I message pen thum. Tua mangngilh ngei lo ding. ZRA te le a supporter ten zong letsih nasem, a muna nasemte hoihtak ngen unla, hoihtak vaikhak un. Khatna kiging den ding. Nihna, sakhan ah i lungmuan zawh kei leh mi i tawm leh van hoih van manpha koih ngei lo ding. Thumna, media deihtak sem ding. Media pan na sem ding. Media tawh na sem ding. Tua ahih mateng pen i maban kuitung lo ding hiam? I kuitun nop leh tua teng deihtaka sep kul. Kigin den kul, van hoih mi tawmna koih lo ding, media thahat mahmah ding. Tua teng na hih ma teng uh na gualzawh nading uh khat zong mu keng. Hih dan a beisa no pai dan, no na om dan ciangciang uh tawh, ZRA te pan na pan dan ciangciang uh tawh bangmah zo ngei lo ding. Tua na nuntakna, tua na kalsuanna uh na kilaih vua, na kikhel vua, tua i gen dan in ah na gamtat theih vua, na nuntak theih vua leh tuate gualzawhna mu pan ding hiam? Tun na lawmte uh, Tonzang Zo Mumung makaihte bang amau media ah khahkhia ziahziah, media mi khempeuh in mu, kei na leng ken zong mu, mi tampi in mu. Tua tung bang pen a taktaka amau zuau na leng media khahkhia ngam ziahziah lai ve. Tua tung bang pen no i kikapna, ZRA lamte genna bang om hiam cih leh mi sagih si in ah a liam zong tampi om, a si zong om lai ding hi cih upmawh, ki-upmawh hi cih gen. In ah amau lamte i genna ah bang om hiam cih leh kuamah kisi lo hi cih gen hi. ZRA lam pan ah nih ka kaplum hi cih gen lai ve. In ah i hang in ah zuau hi cih pen a kitelna bang om hiam cih leh tua tung Nakzang le Lungtak ah a sihvuina uh kimu hi. Media panin ah mi li hi in ah a si pen amau pen bangin gen hiam cih leh, May kha maw, April kha zaw, April kha ni 20 ni ci maw khat a Mualkoi kikapna ah a si mi lite pen a luang a kiphumna pan lakhia in ah ka pua uh hi ci in ah, tua pen up ding hi peuhmah lo hi. Tua khawng lakheh manman in ah a luang pua manman lo ding hi. April kha ni 20 pen tun sawt ta in ah tuate pen zong puak theih zong om nawn ken cin, a luangte zong amau zong pholhkhia manman ding hun ngah ken teh, a zuaupi uh hi in ah zuau na leng tua dan ah amau phuak ngam, media khah ngamte en thuman na leng khah ngam lo lai hi veng. Tua ahih ciangah i kikhaihna ka gen nopna hi in ah amau pen tua tung mi li si hi cih pen kitel mahmah hi. A sihvuina uah zong kimu hi maw. Tua tung pen amau mi li si hi cih pen kitel. Tua na leng pen amau tua tung kikapna pan a si hi ci lo in ah April kha ni 20 ni a site a luang sakhan Mualkoi sakhan pan ah lakhia in ah a kiphumna panin pholhkhia in ah ka puak uh hi ci a zuau gen ngam lai in ah media khah zihziah ngam lai hi. Tua ahih mah bangin ah zuau phuak a media khah ngamten pen a taktak zuau tawh na nak sep mahmah cih pen kitel hi. Tua ahih mah bangin Zomi ZRA lamteng zuau na ngenna mun uh zong om thei in teh, ahi hangin ah a tamzaw tu ciang pen zuau tawh thu gen lo in ah om in, tua zuau gen lo na hih mah bang uh a media zong thanem pah in, media thanem ngei lo ding. Media khah khia den ding, kikap nam leng tua ni tua khan tuk kikap ung, tua lai-ah mi tua zah si ung, zo ung, lel ung, thuman hoihtak gen ding. Ahi hanga a kilawm ciang, gen dan a kilawm ciang hoihtaka gen ding in ah media khah khia zihziah ding. Lai post bek hi lo ding. Kam tawh ngen ngiat ding. Tua ciang a tetti a thau a tha dinga, evidence dinga pen video zaih ding, man zaih ding. Tua teng tawh deihtaka khah khia den ding. Tua ciang dei gen mah banga i lawmten hong bawl ma en bawl lai ding, bawl masa lai ding, khah khia masa den sawm ding. A nihna lawmten hong khah takteh amau khah teng hoihtak en ding na, ni khat ni nih hong phak takteh hilh cian kikna maw, hoihtaka bawl ding na, update siseh tua video khempeuh amau ahileh ei ahileh hoihtaka enkhawm ding in ah, a thuman pen tawh, a laizang pen tawh hoihtaka, a laizang pen tawh update bawl lian ding. Tua dana na gamtat theih mateng uh, media na zawm lai teng uh, na thuman mahmah zong kuaman ngum ngei lo ding ahi mahmah. Media deihtakin pang unla, sem unla, media hoihtak kician takin ah li le nga bang nei un cih pen, tua pen hong gen nuam ing. Tuni maw, ZRA lamte pen tua kong kam gen i message pen hoihtak ciapteh un. Khatna, kiging den ding, upmawh loh laitak cih bang om ngei lo ding, kiging den ding, tawntung in ah. Nihna, mi i tawmna sakhante ah om loh la phamawh sakhante ah van hoih, van ngil, van tam mante koih ngei lo ding. Thumna, media nasep pen thazawm lo ding, sem zihziah ding. Media tawntunga pen sepzawh nading hanciam ding. Tua thu thum hong gen hing na, tua tawh na gamtat theih mateng uh bangmah sepzawh nei kei nuteh. Tua ahih mah bangin, tua i kigen mah bangin ah ZRA te a phuala nasem khangnote, tangvalte, makai lamte ahi zongin ah, gamdang pana supporter te zong koikoi pana mipi ZRA a deih zaw deuh ci ni. Tua supporter teng in ah na makaite tung huai zongin ah, a phual a nasemte tawh ahi zong hoihtaka kithuza a, tua kong kam gen teng hoihtak ciapteh a, hoihtak na kikhel theih vua leh Zomite, ZRA te pen maban limci to in ding hi cih hong gen nuam ing. Tua dan na gamtat theih kei vua leh a man deuhdeuh ding. Tua hamsa, tua na zawh lohte uh pen lel semsem ding cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Hoihtakin ah tua kong gen teng ciamteh unla, hoihtak na kikhel unla, na gamtat dan, na galdo dan uh, na om dante uh hoihtakin ah kibawl pha kik un cih tua teng tuni in ah hong vaikhak nuam ing ei le. In, tuni pen tua Zogam vai, ZRA vai a kigen hi hangin ah, zingte ciadam a bangmah thu om kei leh a lunglut huai mahmah tu lian laitaka US le Sente i tax vai maw, tua amau landan ah ni nih sung a kikupna uh pen zingteh leitung i buaipih veve hi maw, khat leitung mi khempeuh i lunglut mahmah thu, US le Sente a tax vai uh bang ciang tung hiam cih tua genna zing ciang nei to ni maw. In, tua pen zingteh US le Sente a tax vai bang ciang tung, koici danin kizop sawm cih teng zingteh gen to ni in ah, tuni ahih leh ZRA te kibawl phat nading, kipuah phat nading message hong khak ing maw. In, hoihtak na kibawl pha un, na kibawl phat mateng uh Zogam Zomite a dingin ah no tungah lungmuanna taktak hong om zo nawn lo ding hi. Zomite no tungah hong kinga hen, hong lungmuang hen na cih vua leh na nuntakna uh, na gamtat dan uh, na luhek teng uh na kikhel uh kul hi. Tua thu thum maw, thu khat, kiging den ding, hoihtaka kiging den ding. Bang hun sun, a sun a zan ahi zong na kikap ai le kikap theih nadinga kiging den ding. Nihna ah mi na tawmna uh sakhan khemte ah van hoih, van thupi, van tam mante koih ngei lo ding. Thumna, media tawh nasep hanciam ding. Tua thu thum hoihtakin na kalsuanpih un cih tua teng hong vaikhak nuam ing ei le, lungdam ei ci ni.